close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Halo guys, kembali lagi bersama gua Rian dan channel kesayangan kita Rian Bro. Kali ini gua mau nge-review yang lagi viral di desa Gimana ya? Gimana? Dan yang kalau dari Cibingbin ke Cibingbin terus ke Selarga belok simpang 3 belok kanan ambil arah ke Sindang Jawa lurus aja terus Buper itu singkatan sih katanya Bumi Perkemahan ya guys ya. Nah dari sini ntar dari aja ada desa Sindang Jawa lewat masjid lurus terus aja. Jangan ngebut-ngebut bang. Bumi Perkemahan Buper Desa Cimara. Welcome. Ayam. Goblok tuh. Di Buper katanya dekat sama itu Curug Cigalagah. Ini buat yang nggak tahu ya, jalannya sini. Barangkali ada yang dari Kuningan mau ngecam atau kemping kayak gitu sini nih. Lihat video gua. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Share juga terus klik tombol loncengnya biar gak ketinggalan video terbaru dari gua. Anjay, barbar. Depan Abang Rijal loh. Ntar kenalin Abang Rijal ya. Terus aja bang, dari sini terus habis ini ntar nanjak apa nanjak bahasa Indonesia guys, nanjak oh naik tahu tak, yang penting lurus ntar ambil ini habis dari masjid Sindang Jawa lurus kan terus nanjak ambil kiri lurus terus lagi. Pokoknya ngikutin jalan ini dah. Ngikutin jalan ini. Halo guys, say hi. Mbak, say hi mbak. Bang, say hi bang. Nah, say hi Pak Pemuda Pancasila. Agak kuat bang. Sini itu sekolah ya, sekolah MTS Al-Ajar. Ini pondok pesantren Al-Amin. Tempatnya enak dekat sawah. Dingin panas guys. Hai mbak. Mbaknya malu-malu guys. Ayo. Mbak, bu. Pak. Ada dong nggak? Ini naik ya. Kalau bahasa tahu udah bahasa Indonesia apaan, yang penting nanjak dah. Di sini nanjak, belok kiri, ambil kiri ya. Ambil kiri. Maaf ya guys kalau suaranya kagak jelas, soalnya kagak ada mic. Ngedadak nih, belum beli juga. Pacaran guys. Nah, dari sini kan tadi ambil kiri. Habis ambil kiri terus ikutin jalan kiri aja. Nanti patokannya itu tower ya, tower
tower. Nanti gua liatin towernya patokannya. Yo skip. Yo, habis ngikutin ntar kalian ketemu pemakaman ya. Pemakaman desa Sumuru Sumuru Sukamacu. Enak nih kalau di sini nongkrong, dingin guys, adem. Terus di sini ikutin terus. Ntar di depan ada masjid Sumuru Wiru, ambil kiri ya. Emang kagak ada jalan lagi sih, ambil kiri aja terus. Perbatasan desa Sumuru Wiru ya guys. Ada mamanya ya guys. Biasa aja pak. Bisa aja pak, gua juga vakum kok. Kesalahan ada cuman ya dari sonanya ada baru rapet sama rumah. Abang Rizal bodyguard gua bos. Dia bodyguard gua no. Tangan kanan otot kawat tulang besi. Oke, skip dulu soalnya agak lama lagi nih. Masih lama. Skip. Nah, habis itu ngikutin jalan ini, ntar ada masjid Jami Asri Goldana, Kecamatan Cibarem, Desa Sumuru. Terus ngikutin jalan lagi, lumayan agak jauh, sekitar 4 kiloan lagi, atau 2 kilo. Terus bukan sono masjid nih, ntar belum temu SD Sumuru Wiru ya, SD Sumuru Wiru. Terus lagi, terus pokoknya ngikutin terus jalan ini, jangan belok-belok. Nanti beloknya pas lo ada patokan tower, kalian belok aja ntar ya. Skip lagi aja ya, pokoknya ngikutin jalan ini dah buat kalian yang belum tahu mau ke Buper. Pokoknya ngikutin jalan ini ya cek. Ayo welcome lagi ya. Aduh, hawanya bos, bukan main bos, hawanya dingin bos, enak bos. Bentar lagi desa Sukarapi, terus ngelewatin desa Sukarapi pokoknya. Mbak Sukarapi ini ada tower kan ya, tapi bukan yang ini, patokannya bukan tower yang ini. Lurus lagi dari tower ini, lurus lagi, ntar yang tower kedua kayaknya, tower kedua lu belok kiri, kalian belok kiri. Ini bukan yang ini ya, bukan yang ini, tapi kalian lurus lagi, towernya yang kedua kayaknya, dari situ satu lagi ada di sebelah sana ya. Kalau kalian ketemu di masjid apa nih, tuh di masjid Ar-Rahman Dusun Cisampi, kalian lewat situ terus lagi.
Terus lah bang, terus sono. Itu ya. Oh iya, bukan gak ada tower, tower depannya bang. Sebelum tower, berarti TKASI belok ada di sana ada pelangnya ntar. Oh no towernya. Dulu sih gua ke Cigalagah tower itu. Nah, towernya sono. Berarti Terjun Cigalagah kesini. Ada pelangnya di situ kecil warna hijau. Jauh-jauh ke Curug lah. Ini kan Buper, ntar kalau mau ke Curug turun lagi. Ayo mau duit iyo itu bensin Tapi- reaksi sama ele. Di sini Yang beli bensin lah. kemana? Adik. Mai jeng balik. Ya udah. Ntar belinya. Udah kepalang ini. Ya guys, gue juga baru sih kesini. Dulu aja pernah juga ke Curugnya waktu belum ada Bumi Perkemahan. Ada tapi belum tahu ulunya. Kagak bang, emang kagak ada dulu mah. Sekarang itu. Buat yang mau refreshing ini lumayan ya, pemandangannya cakep juga. Ya kan? Udah. Oh itu yang dipanggil ya. Buat yang udah tahu, buat teman-teman gue yang udah tahu, boleh skip aja. Kalau yang belum tahu, silakan dari awal nontonnya, jangan skip. Kenapa emang bro? Oh no, wisatanya di atas sana. Nah udah kelihatan kan? Nah, Oh, itu? atas. Iya yang Itu play just. bagus tolol. Oh kirain tuh play anjing. Nih sini terus ada mbak-mbak. Ada bendungan. Ada mbak-mbak guys. Ayo, Aduh. tai. Pelan-pelan bang. Ayo guys, saya mbak. Nah di sini udah sampai induk Cibogo ya. Kita udah sampai sini. Bendungan kayak gitu, ini parkiran. Ayo dah, kita balik mana? Oh, kita balik. Lewat sini ya, lewat jembatan. Operasi bendungan. Ini apa lagi? Ayo, yuk. Lanjut, yuk. Harus bayar parkir dulu. Sini. Buat model sini cakep. Ini fotonya. Buat foto prewedding di atas. Cakep juga. Bendungannya lagi surut. Agak ada hujan. HP. Iya HP aing juga ya. Mampus lu HP lu. HP-nya ketinggalan tai. Dari sini ada plang. Ada plang ya guys. Plangnya. Udah sini. Ya. Tinggal ikutin jalan ini udah disediain ya. Udah dulu ya.
bagus. Ya, bisa deh. Oke guys, istirahat dulu guys. Capek. Lanjut. Udah sampai di Buper. Ada ini peraturan tata tertib kawasan hutan Bumi Perkemahan videonya. Cakep bang. Capeknya terobati guys. Capeknya terobati dari view hanya sedikit ya. Gitu ya, jadinya cakep aja gitu. Capek. Ayo, mau salin enggak? Ambil bang, guys. Ayo. Pergi up my life. Ada Bang Bagas. Next. Yakin. Bodoh amat. Ya. Kan jalan. Tanyakan guys. Sediain kamar mandi buat air, buang air kecil, buang air besar gitu. Sih kagak bayar. Lagi foto-foto buat Insta story. Iya. Fotonya lagi bikin. Fotonya bentar. Lihat laptopnya. Kita lanjut mau ke Curugnya, Curug Cigalagah. Oh iya, kalau bahasa Indonesia air terjun Cigalagah namanya.
pulang sendirian guys, harus ditemenin orang dewasa ya, takutnya ada apa-apa gitu. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes Sampai ke tonight. air terjun Cigalagah. Above the sky. We are heroes tonight. Dari Buper ke terjun. Feel like a dynamite, ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, Yang baru from London to Taiwan. skip buat yang buat tahu skip aja ya guys ya. Around the globe, trying to protect your soul. Jalan We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Biar scroll pentolek. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dan juga terus tekan lonceng jaga ketinggalan video terbaru dari gue. From town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Nah, waktu kecil, anjing, waktu kecil gua cuma sekali kesini. Ini sibuk, soalnya gua sibuk.